Definitivamente que inolvidable resultó esa fiesta organizada en uno de los hoteles de Tegucigalpa la noche del viernes anterior. Como se lo dijimos antes de la pausa comercial, les hablamos de una noche de mambo y estamos hablando de la noche Mambo Lounge Night. Y no solamente fue el baile de mambo, la vestimenta años 50, sino que también hubo una regia exhibición de carros clásicos de esa época. Aparte de la exquisita comida, la presencia de todos esos invitados VIP, que realmente estuvo espectacular. No, y también fue fabuloso ver al gerente del hotel anfitrión, Nelson de Lima, cantar una hermosísima canción de los años 50. Así que a continuación, por supuesto, no podía dejar de ver estas fabulosas imágenes que solamente gente le puede traer. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll ride home every day and I'll send... La maravillosa época de los años 50, esa donde fue reina la rubia platinada Marilyn Monroe, fue recordada el fin de semana en Tegucigalpa con esta hermosa colección de autos clásicos. La iniciativa de exhibirlo fue de los ejecutivos de un hotel que así quisieron comenzar la Mambo Lounge Night con el tema de los años 50. Con esta idea se quiso tener una fiesta elegante y diferente a lo que normalmente ofrece el ambiente del lounge y el restaurante de aniversario, por los que se dio todo este movimiento. En el lobby del hotel estuvo permanentemente exhibido este clásico que trajo a la mente aquellos tiempos de las guerras y las revoluciones sociales que aportaron cambios definitivos en la industria y la moda. Los años aquellos donde el look de la mujer era de la ama de casa perfecta. Buena parte de los invitados VIP llegaron luciendo la vestimenta de los años 50, que se vio fuertemente inspirada en la gente del espectáculo como Elvis Presley, Marlon Brando y los Beatles. En esa noche de fiesta no pasó desapercibido el gerente del hotel anfitrión, Nelson de Lima, quien vestido a la usanza de aquella época abrió el show cantando Beautiful Maria al compás del grupo Son de América. Gracias a ellos, la buena atención, el ambiente de fiesta, los detalles de decoración y la gente ahí reunida, se bailó, se gozó y se degustó de todos esos bocadillos que ofrecen el lounge y el restaurante de aniversario. Ron Flor de Caña también fue parte de esta fiesta, llena de sorpresas, entusiasmo y un ambiente como pocas veces visto. Gente reconocida de la sociedad, de los medios de comunicación y clientes asiduos del hotel anfitrión estuvieron ahí gozando de la fiesta de aniversario.